Ага. Чё, Нияз ҡустым, атыңды нимә, апарып ташлайым тиеңме? Ташламайым, просто. Былай һыпырып бәрәңме? А? Һыпырып ебәрәңме? Эйе. Әйҙә, ни ат тотҡаныңды ҡарайыҡ әле. Ничего, йүгән һаттырып алдың, что ли, еще? Йүгәнең матур. Баймаҡтан алдыңмы? Баймаҡтан? А. Шул бының башмаҡ түгелме? Шуны йүгәнләйеңме? Бына һиңә. Бының башмаҡ булған түгелме, ҡустым? Нифига. Бына һә туғай ҡапсаған. А. Мин бер тайҙы или атты ҡа китеп бара икән тием тием. Бер башмаҡты йүгәнләп алдым да ҡуйҙым түгел. Йәш, Да. Братишка, хәҙер Ауылҡайҙың егеттәре ана, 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 тайҙы түгел, башмаҡҡа ла һыбай өйрәтеп алалар. Бына һиңә китте минең братишка, һыбай сабып. Ну-ка, йүгерт әле. Скорость добавляй давай. А? Осоп төшәбеҙ, бында яр шул. Бына алып ҡасып китмәгән инем. Башмағың алып ҡасып китмәгән тием. Давай еще бер һыбай мендем, мин все индем, ҡайттым. Хоба! О, нифига себе, быны атты етеп ҡайтты. Ой, быны өлгөрөп булмай быны алып ҡасты түгелме? Тыр, тыр тигән, йүгәнең бар бит. Тыр, ҡолап китмә. Башмағың тыңламай ҙа инде. Шуға салып йөрөйөм. О, нифига себе, тыр, аяғыңа баҫа хәҙер. Хоба! Хоп! Һыҙғырып тороп һыу эсерәңме? Ә һин молодец. Может, башмаҡҡа икенсе төрлө әйтеп эсерәләрҙер. Сүк тип эсерәләр түгелме? Атҡа һыҙғырып эсерәләр. Ат? Бейем ботағы һымаҡ. Нифига. Бар һин тегенән менеп ал. Яғылышы бәләкәй. Бәләкәс булһа мине күтәрә. Күтәрә, анан да мендеңме? Мендем что ли? Нифига һин. Һиңә ат бирһәң, любой атты менәңдер ул бит. Был башмаҡты өйрәтеп алғас. Шулай бына Нияз ҡустым минең. Ата бирһәң, все инде һиңә. Ататайҙың ҡулынан өйрәтеп алаң инде. Атай, ойҙа, ебәрәңме? Ана йөҙөп сығаң бит. Ярай, давай, пока. Ярҙы менеп киткәнеңде ҡарайыҡ та. Разгон ал давай, хәҙер ҡолайың. Төшмәй ҙә бит әле өҫтөнән. Төш, Исмаил, еңел булыр. Ҡайтҡас ярмай бирәң инде аныңа. Шулаймы? А, һин башмаҡ шәп. Өйҙә тигән. Өйҙә. Кискен килеп алаңмы? Нисәлә киләң? А, тотторамы, ҡасмаймы? А, һинең аты капитальный бының, өйрәтелгән дә инде. Хоп. Ана, йүгән һыпырып та тора. Все, булды, свободен. Әйҙә, ҡайттыҡ. Таулыҡай ауылы. Верхнее Тавлыкаево. Ивет. Илшат тибеш, хәлдәр нисек әле? Һәйбәтме? Молодец, һәйбәт булғас. Ә, давай да ҡайттыҡ та. Атай. Илмирҙың атаһы.